Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no yog vas thib 15 lub 12 hlis 2025 na. Hnub no hnub tshiab kuv rov qab los update ib tug nyuam laus qhaib qus nab ib rau peb sawv daws tau saib. Tus no zoo nraug kawg nkaus li na, tus no na yog ib tug nyuam laus qhaib qus nab ib, kaum taw nyuam qhuav pib ntse hliav li qhov nej pom no na. Tus no daj tshuv na, tus no daj na, daj zoo nraug tus no na. Ko tw los kuj ua ntxuam tshib li no peb tug tw me xwb na, ko tw kuj ntev tsawv na, xyoo no qaib mos kuj tsis tau ntev pes tsawg tab sis lwm xyoo tej zaum yuav ntev tshaj no na. Tus no zoo nraug kawg li na, ib los nyias nrais ntxuav ib los pob nris haum haum zoo zoo nkauj xwb na tus no na. Nyuam qhuav hawj xwb tsis tau hawj heev na, hnub puav uas ib nyuag sov zog huab cua ib nyuag sov zog mas tej zaum yuav khav tshaj no thiab yuav hawj dua no na. Nyuam qhuav khav tau muaj ib ob vas thib no thiab xwb, kuj tseem tsis tau, tsis heev na, tsis tau hawj heev. Ces hnub puav seb puas hawj li cas ntxiv os. Tus no zoo nraug kawg li na tsoom phooj ywg. Tus no yog ib tug daj tshuv, tus no daj tshuv, ho nrag dawb paug li no, qaib mos mos xwb na, qaib xyoo no xwb na. Los peb mus mloog lub suab qua seb qua li cas na. Qua kiag lawm na, qua li no na, qua khwb qaib qus kawg li thiab na tus no na, tab sis nyuam qhuav qua xwb qua tsis tau meej pes tsawg na. Qua khwb qaib qus kawg li thiab os tus no na. Qua zoo kawg nkaus li thiab na tsoom phooj ywg na. Ne, qua pom tw tshaj plaws tus no na, qua pom tw kawg nkaus li na. Yog hawj zoo dib mas tej zaum a cab yuav tuaj na tus no na. Qua zoo kawg nkaus li, qua pom tw kawg nkaus li thiab na. Qaib ces tsuas qua zoo li no thiab xwb na, qaib qus nab ib.